Wel, siwt lle grynhoi 2016 mewn un gair. Wy'n gwybod. Neu i'r sawl o chi sy'n mewn fans o gynildeb, allai'n dweud mewn 2 air. For fuck's sakes. Le i ddechrau felly? Wel, beth am edrych nôl dros y niwed nath Glyn eleni? Wel, wy'n galw e'n Glyn i chi Glyn Cysgorangau. Ie, mae rhai o chi mas na dal heb glyw, os e. Glyn Cysgorangau yw'r term posh Cymraeg am Grim Reaper. Na'r drafferth yn ei darn fel hyn, chael chi'n goffod apelio at y bobl nath bleidleisio Brexit, a maen nhw fel la. Mae yna man, sy'n ni rhoi gif o coc yn wafol anna lawr. Ond, ni. Ta beth? Rickman, Wogan, Bowie, Prince, Ali, Cruyff, Wood, Ahern, Wilder, Sachs, Corbett, Cohen a'r glwydd mawr oedd y Carnage yn ddi-ddiwedd. A ddim yn wael i gyd, goiwch. Gollon i Paul Daniels, ac i gam ddyfyniad dyn. You like this? Quite a lot. Wy'n digwydd teimlo, mae karma yw hwn. Ers i Thatcher farw, mae Iffer o'n ei cael ei breifateiddio, a nawr mae'r diafol mae'n bach o payback. Wy'n siŵr gollon ni hanner y blaned pan fydd Farage yn marw, wy'n disgwyl gollon ni'r blaned gyfan pan fydd Trump yn arlywydd. Treni fyd, sy'n ni edrych mlaen i'r ail gyfres o Westworld. Reit, dewch ni drafod yr eliffant yn ystafell fyw Prydain leni. Brexit. Unwaith eto mae wedi profi, so chi roi'r bleidlais i bobl, maen nhw'n mynd i reid rhywbeth ffocin hirt ag e. Enghraifft, ci yn ennill Britain's Got Talent, merch sy'n enwog am wylio teledu yn ennill I'm a Celebrity, a pwy bynnag chicken yn y basket entertainer fydd nôl yn staco silffodd yn Aldi nath ennill X Factor eleni. Ar fel o'n i'n gweld i, oedd na 3 math o berson nath bleidleisio out ar gyfer Brexit. Y 2 H, fel wy'n galw nhw. Yr hirt, yr hen, a'r hiliol. Nawr, sy'n byd allwch chi'n neud ymti'r hirt, wedi'r cyfan, rhowch i ddrill i fwnci ac yn bo hir mae'r ffucker yn mynd i seithi hunan. Yr hen oedd y broblem, achos mae'r henoed wedi colli annibyniaeth yr Alban. Yr henoed yw'r reswm ydy ni toriad yn redeg o wlad nawr, ac wrth gwrs gyda global warming, i ni'n mynd cael y geafu o'n i arfer cael. Ac o ran yr hiliol, wel, wedau hyn ddwch chi'n awr, dim ond 2 beth sy'n dan ar ynghrôn ni erioed. Un yw hiliaeth o unrhyw fath, ac yn ail, ffucking Saeson. Ers fis Mehefin, wedi clywed soft Brexit, hard Brexit, grey Brexit a red, white and blue Brexit. Ers wedi clywed dim sôn o coch, gwyn a gwyrdd Brexit, ond wedyn i ni Cymru, mae'n cyfri fan hyn, oedden ni. Mewn un areth, nath Andrew R.T. Davies, pennaeth y Toriad yng Nghymru, sôn am ti breakfast. A wedyn, war y teg, mae Andrew a'r Tories yn wladyn yn gwybod cwbl lot ymti'r full English, o'n nhw. Ac o un cachfa, un arall, arlywydd Donald Trump. Dyw a'n helpo. Nawr, oedd etholiad America leni yr un diwrnod am hemlwyddi. A'r unig beth o fynnes i fel anreg oedd bod y ffwrch môr orange ddim yn mynd i ennill. Ie, yn wat o yw's hwnna dde. Blwyddyn nesaf, na i disofyn yn book token to. Ond o leia, oedd na un cysur o weld yr Americanwyr yn adennill coron ffycwits mwy ar blaned ar ôl rhoi conman tangerine yn y tŷ gwyn. O wedi sawl un yn gweud, o'n i bai yn Brexit, bydd yr Americanwyr heb wneud benethau o. So mae dal reswm i feddwl bod ni'n thicach na cachu moch hefyd. Ar oedd 2016 ddim yn wael i gyd. Ges i ddarn bach neis o gacen o'r mis Ebrill, oedd y ffilm Star Wars newydd yn eitha da, a fel ni wedi ffindio mas bellach, mae Darth Vader yn dod o'r Rhyl, sy'n falle'n esbonio'r ymddygiad ymysodol. Ac wrth gwrs, dros yr haf, fe ddaeth tîm Pêl-drod Cymru'n drydu yn yr Euros, tipyn o gamp i wlad, mor fach. Fe drio oedd tîm Lloegr helpu drwy dynnu llun o'n nhw'n dathlu llwyddiant Cymru yn anffodus nath Harry Kane fuso'r shot a nath Joe Hart gollwng y camera. Beth yw, oedd hi'n anodd iawn i fi wylio gêm Cymru yn erbyn Gogledd Iwerddon, achos oedd honna diwrnod ar ôl y bleidlais Brexit, pan nath 52% o Gymru fynd mas. Ar un adeg o'n i yn meddwl nhw harau God Save the Queen ddwywaith cyn dechrau'r gêm. Dim ond un peth oedd bron mor ddifur a llwyddiant Cymru yn yr Euros, a hwnna oedd methiant llwyr Lloegr. Dychmygwch, colli i siop. Mae rai bod England yn cachu planks lle bod nhw'n goffo chwarae Lidl neu Aldi yn gwpan y byd. A dyna oedd 2016. Ambell i darn dda, ond ar anwy o fe'n shit llwyr. Odi 2017 nhw'n well? Wel, si gair arlywydd Donald Trump. Wedyn, na, wy'n mynd ysgwyl fi dde. Ond i droi negatif i positif, pan sgwyd roi bet bach o pwy sy'n mynd i farw blwyddyn nesaf. Syniad ni ddim fod lot o Yanks yn gadael ni, achos ddim un o'r eisiau byw dan arlywyddiaeth Donald. Ond yn hip ar gyfer y death list blwyddyn nesaf, y blaid lafur. Wel, mae wedi halar am fwyaf o 2016 yn cyflawni hunan laddiad, be bynnag. Na ni te, welwn chi'n y flwyddyn newydd. Don't have nightmares.